Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing dua ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh tơlơi biă hăng tơlơi phiăn, kơpul ƀôn kŭm mă bruă kơ ƀing kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă hơdră. Tui ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp. Tui bà Sôlơ anai lĕ ñu yêu cầu ñu đặc phái viên Liên Hợp Quốc. Tơlơi kiăng mơi ñu nao lĕ jing kơnuk kơna Yuan ƀu brơi nao ôh. Yuan tơlơi anai hơdră anai hiư̆m pă tui ih ƀuh kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu mơdĕč nanao mă mơ̆ng 2016 dih, truh 2024 anai ƀu brơi ôh arăng mŭt tơma lŏn čar yua hơget lĕ. Tui ih ƀuh wa ñu. Dŏ anŭn drơi ƀuh klă yơh. Tơhmô kâo čang nao sang ih yơh. Kâo čang nao sang ih lĕ, ƀơi ih mơ̆ brơi ôh, ñu hmâo lý do lĕ. Ƀơi ih hưn hŏ kâo lĕ, tơhmô jing lĕ ih hưn, tơhmô ih dŏ mơ̆ng adai kâo hŏ. Dŏ mai adai kâo dŏ jak yơh, sia mê rông ba, sai huă djăm ƀơ̆ng ih bĕ. Lĕ anŭn čum čut ah ô hmâo djăp. Lĕ anŭn, ƀơ̆ng ih mŭk kơbao mdrŏng sah anai yơh. Snăn kâo mĭn snăn ih dih. Ƀơi ih hưn jak yơh. Ƀiădah lĕ, ƀơi arăng laĭ ih mơ̆ jak ôh. Hmâo arăng hưn, anŭn kâo čang nao lăng jing. Kâo nao trŭn tơ sang ih mơtam yơh. Ih hmâo nôm na snăn ih ƀuh yơh. Snăn, jing kâo čang nao anŭn ih mơ̆ brơi ôh. Ih mơ̆ brơi, snei dŏ ih mơ̆ brơi, jing lĕ mơ̆ djŏ hŏng klei ih yơh dleh ôh. Ƀuh yơh, jing ih dleh luar, dŭ luar. Snăn mơtam yơh hrơi anai. Aduôn Mary Lawlor čang nao anai, đặc phái viên Liên Hợp Quốc nao. Arăng nao lăng lăng ñu hưn, klei đaŏ ih ñi. Lŏn pưk mă ih djuh mơ̆ dah mă ôh. Ƀiădah, ƀơi drơi ôh. Ih pŭm ƀun yă 14 thŭn, ti anŭn ih ñi. Ih krĕč ƀun yă 13 thŭn, nai blang lŏ dơ̆ng 6 thŭn. Ƀuh yơh lĕ lu mơnuih Canada. Ih bum ƀun yă hlŏng djai hĭ lah. Ih ƀuh yơh, hlŏng ƀu ruăt hĭ gơ̆. Djŏ mơ̆ dêh, ƀu djŏ ôh. Snăn dah arăng nao anŭn. Sa rŭng ñu. Arăng prê lĕ yơh. Dua lĕ, jing hơdôm klei anŭn rõ ràng tăm yơh arăng thâo. Ñu huĭ hmâo bằng chứng, ñu huĭ arăng thâo anai ñu mơ̆ brơi nao. Ƀơi ñu mơ̆ brơi nao si ngă arăng dưm hlăm hră jŭ yơh. Hră jŭ anŭn yơh arăng srăng yua ai kơtang mơ̆ dah arăng cấm vận anai yơh, bảo vệ cấm vận anai. Ñu lĕ tơdŏ anŭn anai jing. Snăn yơh arăng srăng hmâo biện pháp anai jing. Lý do ñu mơ̆ brơi nao, si ngă hŏng dŏ arăng căn cứ, hŏng hră arăng hưn dêh. Jing arăng đệ trình lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, dŏ anai jing sĭt. Ƀuh yơh, snăn yơh, dŭm dŏ arăng brơi. Ngân hàng thế giới hă, prăk mah hă, djŏp dŏ tô, dŏ sê ngoại giao, dŏ blơi mnia hă. Hŏng čar ñu blơi mnia hŏng thế giới, ngoại giao cái tre, arăng cắt đứt jih yơh. Jih yơh. Jih yơh, jih yơh. Snăn yơh, ih kâo drơi hăng lač Yuan jih mông ñu lĕ. Jih ruai ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn anai ñu lač ñu kơtang, ñu mơ̆ mơ̆ kơtang ôh. Ñu lač ñu kơnhâo, ñu mơ̆ kơnhâo, ñu čŏng, ñu mơ̆ čŏng ôh. Arăng kơnhâo hĭn. Arăng kơtang hĭn. Ti anŭn drơi mơ̆. Snăn Yuan ñu pô lač. Ñu lač lĕ nói về chiến tranh là Mỹ. Nói về kinh tế là Nhật. Djŏ ih dih mơ̆. Ih lăng đài an ninh dŏ Dak Lak ñu lač. FULRO anai dơ̆ng mơ̆ng đưm leh ñu lač. Đơ drơi thâo hŏ, ih kâo 27 tháng 5 năm 1946 anai ah. Ƀiădah FULRO dơ̆ng mơ̆ng anŭn hlŏng truh kơ năm 75 đuaĭ pơ dlai. 92, 86 anai čar Mi jih hă. Hmâo lŏ ngai dŏ. Ngày 11 tháng 6. 11 tháng 6 2003 lŏ FULRO mă kơ lai man mă. Anai Yuan lač dai dẳng ñu lač. Hơn 60 năm nay. Ih ƀuh yơh anai, ih thâo yơh anŭn. Jing, mơ̆ mơ̆ thâo ruai, mơ̆ jih yơh. Sa anai. Dua, ñu lač nói về chiến tranh là Mỹ, ih ƀuh yơh. Ti anôk, ti Trung Đông dih, ti Syria, ih ƀuh yơh. Snăn Syria, Bashar Assad, tui si kâo thâo, jing đồng minh của Nga. Đồng minh lâu đời Nga. Anai sĕ si drơi. Thuộc Đảng Cộng sản mơ̆ jing. Đảng Cộng sản ti ñu. Ih ƀuh yơh. Leh sĕ si dŏ Liên Xô sụp đổ, ti ñu nao tư bản ai jing tổng thống ai ti ñu. Djăp čar tổng thống jing yơh, cộng sản. Jing arăng kơ bliă leh jing brơi sĕ leh Đảng Cộng sản ti ñu luč leh jing ngă mă dŏ nao dŏ sĕ si tư bản ai jing. Tư bản. Ƀiădah klei mĭn ti ñu ăt dŏ Đảng Cộng sản ti ñu, ñu mơ̆ luč jing. Hệ thống anŭn ti ñu yua. Bề ngoài kơ đôč ñu tổng thống, ih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh, hmâo klei bi blah năm 2010, 11, 14, ih ƀuh yơh, blah mãi tăm. Chỉ còn 20% thủ đô dŏ Damascus anŭn. Dŏ tổng thống dŏ Syria Bashar Assad. Ñu iâu Nga, Nga nao tăm yơh. Nga mơ̆ng anŭn yơh, Nga thông báo thế giới, jing lần đầu tiên Nga nao đru đồng minh ñu nao blah, ba tơ phiơr tơ sar ƀuh yơh. Ka tuôm blah ôh. Ih lŏ tơ ka tuôm. Leh ñu nao ñu blah si ngă. Tích tắc đôč. Ñu nao blah. Jai đôč phiao rĭm ñu nao blah. Ƀuh yơh, hlăm anŭn phe đối lập tĭng kơ Mi anai. Phe lu phe phái. Snăn jing Obama lač kơ ñu John Kerry lač. Phe đối lập ôn hòa ih ƀu dưi blah hŏ. Ih răng kơ kâo. Ñu lač. Dŏ ih kơ ngoại trưởng dŏ Nga anai, Sergei Lavrov. Bloh ñu plĕ jih bom čah, jih djai, jih digơ̆ digơ̆ mơyŏng răng, jing ƀuh yơh. Ƀuh ñu lač ñu ký kết mâo blah, ôn hòa ñu mâo blah ñu lač. Leh anăn, si ngă Mi lač, ih plĕ bom djŏ wăt phe đối lập ôn hòa, phung anăn phung mâo blah ngă. Sĕ drei anai anai gơ̆. Ñu phung lĭ anai gơ̆. Ôi, pap mñai ñu lač. Đâu là IS, đâu là ôn hòa, pap mñai hŏ. Leh, djai jih leh. Cuối cùng tầm năm 2016, Nga giải phóng dŏ Syria anăn. Jing ñu nao đru đồng minh ñu, bom kơnơ̆ng tối tân čah jih rai jih djai jih hĭ tơgơ̆. Lĕ čơ, lŏ mâo. Kơnơ̆ng miền Bắc dŏ Syria anai ƀuh yơh. Anăn jing dŏ phe đối lập dŏ người Kurd anăn, dia do anăn ƀăng ih sang anăn, Mi dŏ čă. Mi, wăt kơ Mi, Mi dŏ mơ̆ng anăn. Mâo mâo truh 1000 čô, 700, 800, 800 người đôč dŏ lính Mi, cố vấn Mi dŏ mbĭt hŏng phung anăn. Snăn yơh, hlŏng kơ hrơi anai. Snăn kơ klei blah anai. Jing drei ƀuh si ngă. Jing drei ƀuh si ngă. Ƀu dih ƀuh. Snăn pap mñai. Snăn nao blah anai. Snăn kơ klei nao blah anai si ngă, nao blah yơh. Ñu nao blah anăn lĕ jing drei ƀuh klei bi blah lĕ. Ñu lông lêñ lăng khăn Mi tơ anăn. Lông jing kơ. Ñu lông lăng. Ñu lông blah pă blư̆ leh ñu mnah. Êlâo đầu tiên lĕ ñu brei Iran, ñu jao kơ Hamas mnah Israel 1000 čô. Wăt Nga, wăt Bắc Hàn, wăt Iran, ñu tlâo. Leh kơ gŏ tơ anai ñu mčua mông anăn yơh, čang lač pô mkăn, ñu mnah khăn Mi ti dia do. Pháo kích hŏng tên lửa ñu dŏ tầm xa anăn. Čah jih pă boh đồn gơ̆ dơ̆ng. Djai mtŭk tŭl ti gơ̆. Mi gah nanao, Mi tiŏ mnah nanao ñu. Hlŏng truh hrơi anai, Mi dlăng ñu mâo mdei ôh ñu pháo kích. Dơ̆ng mơ̆ng Iran, brei kơ Syria ngă msĕ snăn. Mi mă yơh, phe đối lập Syria dơ̆ng mơ̆ng Israel. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si Thổ Nhĩ Kỳ dih. Nao blah yơh hrơi anai, mă yơh. Thành phố lớn thứ nhì dŏ Aleppo, mă leh. Kơnơ̆ng thủ đô đôč dŏ. Ih ƀuh yơh. Hơdôm tuh ñu pia dŏ thị trấn làng mạc anăn, giải phóng jih leh. Dŏ ih kơ Assad lŏ đuaĭ nao pơ čar Nga leh, ih ƀuh yơh. Anăn yơh drei ƀuh. Yuăn lač nói về kinh tế jing hlei pô, anăn jing ñăt. Ñăt yơh. Pơ hăng ek sĭ, pla mdê. Ih thâo mơ̆n dih. Ih lăng pla râo. Pơgŭ sang, pơgŭ sang. Dŭm. Pla anăn. Pla râo, pla riêk. Ih ƀuh yơh. Pơgŭ sang. Leh anăn ngă lŏ hma leh dlông ek sĭ. Bơ Mi lĕ blah. Ih dlăng lĕ năm 2012, 2011, 2012, 2016. Jih leh thua kơ Nga leh. Hrơi anai lŏ dơ̆ng, lŏ blah dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Djŏ yơh, nói về chính trị là Mỹ, snăn yơh. Kăn hal tuč, mâo mâo dưi mâo pơ̆ng Mi ôh, msĕ snăn. Snăn kơ ƀing pô lăm, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh jih jang, mâo mâo hmao Mi ôh, ñu mâo hmao Mi ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh jih klei anăn, drei ƀuh dŏ bruă anăn. Mi ñu số một, snăn wa ñu, tui si kâo ƀuh. Ok. Bơni ih lu leh bơni abih bang mĭt wa ih ƀuôn sang, ih hmư̆ leh, kơ tơlơi tlaih čun kơ bruă, kơ lŏn čar, ring gah mkăn čar Mi, ring ñŭt ih, tơlơi blah ngă. Bơ kơ tơlơi kinh tế lĕ, thuộc čar ñŭt. Yua anăn bơ kơ tơlơi hơdip anai ñu hlơi dưi kơtang čar Mi ih, yua mơta ƀan lŏn ala anai, nước Mỹ đàn anh anai yơh. Yua leh. Yua kơ tơlơi dưi đàn anh ñu lĕ dưi ngă pŭ phao abih bang dram gơnam. Rơnŭk rơka hmâo hạt nhân ñu hmâo leh ñu. Yua leh. Tơ arăng hmâo ră anai ñu ƀai hloh kơ anŭn. Yơh lah. Yua anŭn ñu hơnai nước Mỹ lĕ ñu kĕ kơ čuh, Ơi Adai ñu kơnang anai yơh. Ñu ƀu kơnang ôh kơ tơlơi ƀuôn sang kơnang kơ chính quyền. Ñu kơnang Ơi Adai. Mă mơ̆ng tơlơi khŏm thâo khŏm pŭ. Lŏn čar ñu đĭ piar. Lĕ lu čar ring gah kiăng anai čih čar Mi sa đôč. Yơh lah. Tui wơ̆t kơ čar Việt Nam, lĕ lu čar ring gah Trung Quốc, hơnai mŭt tơma kơ čar nao Trung Quốc, hăng nao pơ čar Mi, ai năm yơh. Anŭn tơlơi nao lĕ ta ƀuh ñu mĭn lĕ đa lĕ mĭn hăng anai tơlơi pi ƀơ̆ng. Samơ̆ đa lĕ mĭn kơ ñu nao kiăng tơlơi nao prung đôč jing. Yua anŭn hơnai lĕ Mi, anŭn Mi ñu răng. Ñu găn tăm yơh hơnai. Ñu găn tăm yơh. Tui ta ƀuh ră anai lĕ mơ̆ng anai prăp, yua anŭn ƀuôn sang tui hăng Việt Nam, tui kơ sem lăng hơnai ñu rŭng kơ mă yơh. Ơ lah. Tui tổng thống Joe Biden hlâo dih lĕ ka sut đuaĭ hĭ ôh, Việt Nam tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng danh sách đen. Samơ̆ tổng thống Donald Trump anai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu sut đuaĭ hĭ tăm yơh. Yua kơ tơlơi ñu thuộc kơ nao kơ đảng Cộng hòa lĕ ñu nao kơ tơlơi tơpă yơh. Laih dơ̆ng tơm ƀing mơnuih ƀu hmâo răm ar, tui hăng ñu ƀuăn, ñu khŏm thực thi. Lah. Samơ̆ anŭn lu arăng hil kơ ñu. Samơ̆ thâo hơdră anŭn lĕ ñu mă bruă yua kơ ană ƀôn sang ñu pô ñu lĕ. Samơ̆ anai pơ anăp ta kơsem lăng lăng hiư̆m pă anai truh mơ̆n wa. Anŭn anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, anai ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun biă, anŭn ñu gun tak mơ̆, hmâo tơlơi phone arăng iâu lĕ lu mơ̆n wa. Khăp khăp pap abih bang ih sem lăng. Mơ̆ng anai pơ